ХКС телевидение защапшен шалан хабарларын понедельник там пятница шетре кунын ирты көне эфирді көзетші. Вторникта, четвергта, паза пятницата иртын 9 шастан 10 часха шетре бис аймық программа сықшы. Олар азнада темнер паршалар, үдік уда көне эфирді иртчелер. Анзы көрік жилерге аймық сұрғылар беріп, мандух нандырық алпалар ондай перші. 17 марта Шерсон программаның көні эфиры тұзында тізан көрікшілерге сұрғылар берілгенер. Оларға орты нандырыбысқан кізіні сайық сақтан. Ағбын ғорытан шықтық жізі Екатерина Чабадаева Республика филармонизынды шибіргі 6 марта эртір концертке билет ұтып алған. Четверікті көні эфир бұлған, анды ол читер аралысқанар, ол сұрғылар бергенер, немі чылпаз маңары. Мен емі сығдыратықам, немі орты, немі сұрған андырғам. Базан ордын әмегі пригласительный берет бергенір мандық. Ам концертке парам.